Siapa mereka itu yang masjid? Ini pencinta masjid. Allah menyanjung pencinta masjid. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dzikrillah. Orang-orang yang kuat imannya, yang tidak mau dilalaikan oleh perniagaan dan bisnis daripada zikrullah. Zikrullah juga. Masjid tempat zikrullah. Wa iqamis salah, menegakkan salat. Wa ita'iz zakat, membayar zakat. Yakhafuna yawman tataqallabu fihi al-qulubu wal absar. Yakhafuna yawman tataqallabu fihi al-qulubu wal absar. Orang itu risau menghadapi hari kiamat. Yang di sana orang itu susah menderita. Subhanallah. Subhanallah. Mereka tidak dirintangi bisnis dan jual beli, risau akan hari kiamat. Selalu teringat hari kiamat. Orang-orang saleh dulu bila nampak masjid, orang saleh dulu bila terlihat masjid, tampak menara masjid. Apa tadi nak cari masjid ini jauh-jauh dah nampak menara. Oh, sudah ada menara. Ini baru datang kali kedua di sini. Dulu pernah datang sekali. Masa bertugas di Yunisa pernah di Lagau sekali ke sini. Sekarang di bawah Kufu ya, Kufu SB ya. Orang saleh dulu bila nampak masjid, inilah tempat yang menyelamatkan aku nanti di sana. Masjid bukan masjid ini lagi, masjid di sana. Kata ulama, masjid di padang mahsyar akan menjadi bahtera. Kata ulama, masjid-masjid di dunia di hari kiamat nanti menjadi bahtera. Siapa yang tercatat terdaftar jadi ahli masjid di sini, dia akan naik di sana. Kalau yang tak ada nama, tak akan naik. Kata ulama, masjid-masjid di dunia di hari kiamat nanti menjelma seperti bahtera. Kalau orang itu pencinta masjid di sini dia suka, masjid Kampung Setia dia juga ke sana, masjid Kasat contohnya ya. Contohnya masjid Lumapas, time dia lalu dia singgah di sini, inilah rumah Allah yang kucintai. Kalau ada 5, 6, 10 masjid yang dia suka, di mana-mana ada namanya. Subhanallah. Risau terhadap kiamat. Ini result-nya. Result orang yang mencintai masjid, ini result. Ayat 38. Allah membalas mereka dengan balasan terbaik bagi apa yang mereka kerjakan. Ini kalau cerita tentang cinta masjid ya. Orang yang datang ke masjid dengan ilmu, dia datang dengan ilmu, niatnya sudah dikasih pahala. Kalau dia datang sembahyang subuh, nanti balik ke rumah dia berniat besok saya datang sembahyang subuh ya Allah. Lalu dia tidur awal, tidur jam 9, jam 10 paling lambat. Jam 4 dia bangun, kemudian dia datang ke masjid, dapat pahala membaca Quran sepanjang malam, dapat pahala sembahyang tahajud sepanjang malam, padahal dia tidurnya ibadat, kemudian dapat ekstra pahala berqiyamul lail 1 malam bagi yang datang sembahyang subuh, pahala qiyamul lail separuh malam bagi yang datang sembahyang isya. Kalau isya berjamaah, subuh berjamaah, dapat pahala 1 malam setengah. Kalau 1 hari itu 24 jam, kalau siang 12, malam 12, kalau separuh malam 6, berarti 18 jam dapat ekstra usia ibadat bagi yang datang sembahyang subuh dan isya berjamaah. Tidurnya ibadat, langkah pergi dan balik dikira 1 langkah dapat 3 benda, 3 in 1. Langkah kedatangan ini dikira. Subhanallah. Maka ada dulu sahabat zaman dulu, masa di Madinah, rumahnya jauh dari masjid Pak. Dia tengok tapak perumahan di dekat Masjid Nabawi masih banyak yang kosong. Dia bercadang nak minta 1 tapak perumahan supaya dekat dengan masjid. Datang Jibril bawa wahyu menjawab kegundahan orang yang ingin meminta tapak perumahan di Masjid Nabawi. Dijawab oleh Jibril. Tengok surah Yasin ya. Tengok surah Yasin jawabannya. Apa di sana? Jawabannya di sana
wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kullu syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Orang yang ingin pindah dari kawasan yang jauh ke dekat masjid dijawab oleh Jibril. Ayat 12 surah Yasin. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Alamat 440 ayat 12. Di antara maksudnya, kalau kamu tinggal di tempat yang berhampiran dengan masjid, mileage langkah kamu hilang, rugi langkah sekali. Jangan tah, katanya. Datang Jibril menjawab, wahyu dari langit. Wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, jejak langkah pergi dan balik ditulis. Dalam hadis diterangkan dinilai 3 nilainya. 1 langkah 3 nilai. Jadi nanti boleh dikira ya, dari rumah sini berapa langkah. Kalau 100 langkah, 1 langkah 3 nilainya. Kalau Ambat tinggal di Kianggeh, ke sini tadi mau berapa, 6 km tak berapa ya. Kalau 1 kilometer 1000 meter, 1 meter 2 langkah contohnya lah ya. Kalau langkah panjang, kalau langkah pendek mungkin 3 langkah. Kalau 1 meter 2 langkah saja, 1000 meter 2000 langkah. Kalau imam rumahnya jauh, karena berniat dari rumah, ya Allah, langkah ini saya kira ini pergi dan balik, 1 langkah 3 nilai. Inilah liyajziyahumullahu ahsana ma amilu. Allah membalasnya mereka dengan balasan yang lebih baik daripada yang mereka kerjakan. 3 in 1. Apa yang 3 itu? Dihapuskan 1 dosa, dinaikkan skill, derajat, naik derajat dia, dan dapat 1 poin pahala. Sebut dalam hadis, setiap langkah dapat 3. Subhanallah. Kalau orang itu berwudu dari rumah, pergi ke masjid untuk sholat fardu berjamaah, ada lagi hadis lain mengatakan 1 kali pergi 1 pahala haji, 1 pahala naik haji. Subhanallah. Boleh merebut pahala haji 5 kali 1 hari kalau datang ke masjid. Apalagi time sekarang susah nak pergi tanah suci, susah kan? Nak keluar negeri saja susah. Ani 5 kali haji 1 hari. Dalam hadis diterangkan, bagi yang datang ke masjid dengan syarat berkaut, beruduk dari rumah, jangan beruduk di masjid. Tapi kalau batal di jalan, tidak apa-apa, beruduk lagi di masjid. Yang jelasnya beruduklah dari rumah. Setiap kali datang ke masjid dapat 1 haji. Khas bagi sembahyang subuh. Kalau ada tazkirah di masjid, tazkirah subuh, bagi orang yang datang ke masjid di pagi hari untuk belajar atau mengajar, 1 haji lagi tersendiri. Ada hadisnya. Jadi macam kali di Masjid Salihin ya, dari 2017 sampai sekarang tiap pagi ada tazkirah. Kami di sana tiap pagi tazkirah, tiap pagi 20 menit, 30 menit, 15 menit, tak usah panjang-panjang. Dan sekarang sudah di-upload di YouTube. Mau dengar boleh di YouTube. Yang datang sembahyang subuh berjamaah dengan niat mendengar tazkirah atau menyampaikan tazkirah, 1 bonus haji tersendiri. Datang salat fardu subuh berjamaah, berwudu di rumah, 1 haji tersendiri. Jadi 2 haji salat subuh. Kalau dia iktikaf di masjid sampai masuk waktu duha, 1 umrah. Coba amalkan nanti bulan Ramadan, lepas subuh tak usah balik, ya Allah saya ingin menunggu solat duha.
Datang sembahyang subuh, satu haji, solat duha di masjid sesudah subuh, satu haji tersendiri, satu umrah. Kalau dia balik ke rumah, mungkin ada hal dia tak sempat nak tunggu, nanti datang lagi waktu duha, dapat satu umrah juga. Nak pergi bandar, singgah di Masjid Kampung Setia, singgah di Masjid Kampung Lumampas, saya nak umrah ni ya Allah, dapat. Singgah sekejap, solat 2 rakaat, solat duha, atau masa balik jam 10, jam 11 balik daripada singgahlah sekejap ambil umrah ni, dapat. Senang ya agama ini. Agama ini senang sebenarnya. Nak umrah senang, nak haji senang. Subhanallah. Inilah Allah membalasnya dengan balas yang terbaik daripada yang mereka lakukan, malah menambah mereka lagi dari limpah kurnianya. Ada lagi ekstra. Ini balasan baik bagi orang yang pencinta masjid, diberi ganjaran terbaik, malah diberi ekstra ganjaran. Apa ekstranya? Banyak yang datang ke rumah Allah, malaikat mendoakan. Datang dengan ilmu. Orang yang datang dengan ilmu, masuk kaki kanan baca doa, ya Allah, saya datang ke rumahmu untuk ibadat ya Allah. Membawa hati Al-Quran. Jangan bawa hati Samsung, Oppo. Tinggalkan. Masuk ke rumah Allah dengan niat ibadat, didoakan malaikat. Doanya 3 in 1 juga. Ya Allah, ampun dosa orang ini ya Allah. Ya Allah, beri mereka limpah kurniamu ya Allah. Ya Allah, beri mereka ini rahmat. Allahumma ghfir lahu, Allahumma tub alaihi, Allahumma arhamhu. 3 in 1. Keampunan, rahmat, dan taubat. Datang ke masjid dengan ilmu, malaikat mendoakan orang yang di masjid. Itu karena terasa. Kalau dia tak belajar, dia tak rasa lah. Dulu ada seorang sahabat dari negara luar. Ya. Berbincang dengan kawan-kawan di Masjid Jami' Asri. Kamu ni rajin juga datang ke masjid ya katanya. Iyalah katanya. Kalau saya tak ke masjid, aja di rumah riuh Pak katanya. Suami tak ke masjid, marah istrinya. Itu istri salehah. Tapi kalau suami tak ke masjid, istri diam saja, terjangkit penyakit apa tadi? Non fa'alif qaf. Virus yang lebih kejam daripada COVID-19, non fa'alif qaf. Nanti belajar tengok buku lah, baca Quran, baca hadis. Apa ini non fa'alif qaf ini? Nifaq. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu ya. Justru sebenarnya Allah itu Maha pemberi rezeki kepada hambanya mukmin tanpa hitung. Allah membalas orang tanpa hitung. Itulah tadi ada cerita kan, kawan yang 20 tahun kerja di Brunei, pencinta masjid, balik ke negerinya, meninggal di masjid. Ada cerita sahabat baik Amba. Sahabat baik sama-sama kerja dulu. Amba 8 tahun kerja di Kampung Burung Pingai Air, sekolah rendah. Dulu pensyarah sekolah rendah dulu baru datang ke sini. Lepas itu pensyarah Yunisa sekejap 3 tahun, sekarang di Kupu SB. Dulu pensyarah sekolah rendah, sekolah rendah itu 8 tahun. Jadi ada sahabat baik di sana, sahabat baik, kawan baik. Guru bahasa Melayu, bukan ustaz, bukan tamat Mesir, tapi dia ahlul jannah. Guru bahasa Melayu ahlul jannah. Subhanallah. Di mana tahu ahlul jannah? Amba menjamin dia itu ahlul jannah. Ini cerita. Ini cerita orang kampung air ya. Rupanya ada yang hebat-hebat di sini. Ceritanya macam ini. Dia ini guru bahasa Melayu. Dia pensiun tak silap tahun 2011 kah atau 2010. Amba akhir berkhidmat di sekolah Datuk Ahmad 2001. Amba bertugas di masjid di sekolah rendah Datuk Ahmad Burung Pingai Air dari 1996
sampai 2004, 8 tahun. Jadi mulai ini pencen tak silap tahun 2000 atau 2001. Masa pencen, sebelum pencen dia berniat, ya Allah, nanti sebaik saja saya pencen, saya nak pergi menghadiri panggilanmu, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik. Itu niat dia. Alhamdulillah dia sempat pencen, sempat bersiap-siap untuk pergi umrah, dah ikut kursus di jabatan masjid. Sebelum dia pergi, dia datang ke rumah, Ustaz, saya akan menunaikan hajat saya, nak pergi ke tanah suci melakukan umrah. Nanti balik umrah saya akan bawa keluarga naik haji. Itu niat dia. Saya baca buku panduan yang dari jabatan, banyak sangat doanya Ustaz. Kalau saya baca bahasa Arab saya tak paham. Kalau saya baca terjemahan, no connection, tak ada koneksi dengan Allah, Pak. Membaca terjemahan ini tidak terkonek, Pak. Error, Pak. Jadi saya ingin Ustaz ajar saya satu doa, bila saya baca signalnya full. Wah, itu dia tanya, amba cakap senang, very easy. Macam mana tah? Begini cikgu sudah sampai di tanah suci, angkat tangan, ya Allah, saya datang dari Brunei, negeri yang jauh, membuat dosa yang banyak, ya Allah. Dosa saya banyak, ya Allah. Selama ini malas ke masjid karena dosa, ya Allah. Malas pegang Quran karena dosa, ya Allah. Saya ingin bertaubat, balik dari sini nanti saya ingin cinta masjid, cinta Quran, ya Allah. Cinta tahajud, cinta salat berjamaah. Itu saja sudah. Bah katanya, tolong tuliskan. Tulis kata kecil. Sampai di sana berdoa. Setiap kali berdoa katanya menangis. Balik dari umrah dia bercerita, Pak. Balik umrah dia cerita, Ustaz katanya, sangat mustajab sekali doa Ustaz tuh. Setiap kali saya baca, saya membacanya dengan genangan air mata. Air mata tidak terbendung, derai berlinang tanpa dikawal, tanpa kawalan. Tandanya doanya didengar Allah. Balik dari umrah tidak tinggal sembahyang berjamaah, tidak lekang dengan Al-Quran, solat dua, solat tahajud. Tidak lama balik dari sana, di pagi hari itu dia masih pergi solat subuh di Masjid Sungai Kebun. Menjelang tengah hari dia tidur kailulah di rumahnya dengan niat nanti bangun tidur dia nak ke masjid. Waktu tidur tuh diambil, berarti waktu tidur ibadat. Berarti dia diambil waktu ibadat. Berarti husnul khatimah. Berarti halul jannah. Kalau ada jemaah yang tidur di malam hari dengan niat besok saya nak ke masjid, ya Allah sembahyang subuh. Kalau dia meninggal dalam ibadat, husnul khatimah. Ada jemaah dulu di Kampung Bunut, jemaah baik, kawan baik juga, rajin sholat. Dia meninggal setelah balik dari masjid sholat fardu isya. Besoknya berniat nak sembahyang di Masjid Bunut, sholat subuh, tidur di malam hari dengan niat kalau saya bangun besok saya nak pergi sembahyang berjemaah di Masjid Bunut. Meninggal waktu tidur. Ada jemaah di Lumapas, tak tahulah jemaah tahu ceritanya ya. Jemaah ahlul masjid, pencinta masjid, pencinta tahajud, dan anak-anaknya diajaknya ke masjid. Anak-anaknya diajaknya ke masjid, bukan tidur di rumah. Subhanallah, dia sembahyang tahajud. Biasanya anak-anaknya kan panaskan kereta dulu, kemudian tunggu bapaknya di bawah arah parking kereta. Tiba-tiba bapaknya tidak turun. Tengok, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, di atas sejadah salat tahajud. Subhanallah, di Lumapas yang tadi tuh cikgu tuh mulah tuh buang tengkorak rumahnya. Kawan baik. Subhanallah. Jadi doa yang dibaca cikgu di tanah suci itu boleh dibaca di sini juga di bulan Ramadan. Ya Allah, ini bulan Ramadan, bulan doa makbul, ya Allah. Jadikanlah saya ini Allah mencintai rumahmu sampai ke puncak usia. Doa tadi kan, Allah maj'alni minal muhibbina li baitika hatal mamat banina wa hafadah. Baca doa itu.
dengan niat untuk mencintai masjid, mengimarahkan masjid sepanjang Ramadan. Bila doanya dalam Ramadan didengar Allah, nanti insya Allah sesudah Ramadan dia akan istiqamah insya Allah. Ramadan ini latihan, training, training center, pusat latihan untuk mencintai masjid. Kalau boleh mencintai Quran juga. Kalau tak sempat baca Quran, bacalah suratul Ikhlas banyak-banyak. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ada di zaman Rasulullah seorang sahabat terjumpa dengan Nabi Muhammad, dia sedang baca suratul Ikhlas. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kata Rasulullah, wajabat. Pasti orang ini dapat. Orang ini confirm. Kata sahabat, confirm apa kan? Confirm jannah. Rajin baca suratul Ikhlas, suratul Ikhlas. Jadi kalau susah nak baca Quran, baca suratul Ikhlas. Ada juga imam di zaman Rasulullah, imam Masjid Quba. Ini hadis sahih ya. Imam masjid setiap kali dia baca surah, dia tak tinggal suratul Ikhlas. Tadi imam rakaat pertama baca surah Alam Nashrah ya. Rakaat kedua baca Alam tara kaifa fa'ala rabbuka biashabil fil. Kalau ikut kaidah imam Masjid Quba, Qul huwallahu ahad dulu kemudian Alam Nashrah. Rakaat pertama. Rakaat kedua Qul huwallahu ahad kemudian Alam tara kaifa fa'ala rabbuka biashabil fil. Itu cara dia jadi imam. Jamaah merungut, imam cukuplah satu saja, satu rakaat. Kenapa dua? Kalau kamu tidak mau saya jadi imam, saya siap untuk sholat jadi makmum, kamu saja ke depan. Jemaah tidak suka kalau orang lain jadi imam. Jemaah sepakat dia tuh imam terbaik. Kalau kamu tidak ada choice, tidak ada pilihan, kalau saya begitulah cara saya. Jemaah merungut juga. Akhirnya sampai laporan kepada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad datang mengagak, berjumpa imam tadi, berunding dengan imam. Kenapa tak ikut selera jamaah saja? Satu surah, satu rakaat sudah. Kenapa dua surah? Apa dijawab? Satu patah perkataan saja. Inni uhibbuha. Saya sangat mencintai suratul Ikhlas ini. Tidak boleh tinggal. Tidak boleh tinggal. Kalau tinggal tidak sah rasanya. Inni uhibbuha. I love it. Lalu apa kata Nabi Muhammad? Jempol dia, like dia apa? Katanya inilah menyebab tuan imam nanti masuk jannah. Allah menilai kecintaan Tuhan kepada suratul Ikhlas. Inilah sebab tuan nanti masuk jannah. Jadi boleh saja datang ke masjid baca suratul Ikhlas di jalan, balik di masjid suratul Ikhlas. 3 suratul Ikhlas berapa nilainya imam? Hah? Kalau baca 3 suratul Ikhlas berapa nilainya? Hah? 1 khatam Al-Quran 30 juz. Baca 3 kali. Ayo kita baca 3 kali. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahadun Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahadun Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dapat pahala 1 khatam Al-Quran 30 juz. Senang. Kalau dibaca 10 kali, dalam hadis lain siap 1 istana di surga. Istana di sana bukan kosong, perlu pasang lampu lagi, wiring lagi, dah lengkap. Kelengkapan sudah ada, yang menunggu di sana pun sudah ada. 10 suratul Ikhlas, 1 istana. Kata sahabat dengan Nabi Muhammad, kalau gitu kami buatlah istana banyak-banyak. Kata sahabat, tidak masalah. Kata Rasulullah SAW, tidak masalah, silakan. Balik rumah suratul Ikhlas, pergi suratul Ikhlas. Nanti malaikat tercangang, wah, jemaah masjid Sultan Haji Yayasan berubah usulnya, kata malaikat. Malaikat memantau ini, memerhati. Amalkan nanti di bulan Ramadan juga. Bab
Jalan kita untuk mencintai masjid, mencintai zikir di rumah Allah, istighfar, salawat, tasbih, suratul ikhlas. Kalau mampu baca Quran, baca Quran. Kalau tidak, suratul ikhlas saja. Dulu ada seorang sahabat di Kuala Lumpur, dia manajer di Kuala Lumpur. Amba ada appointment nak jumpa dengan dia lepas zuhur. Sampai di pejabat, kata dia punya kerani, belum boleh jumpa lagi Ustaz katanya. Dia wiridnya satu hari 3.000 suratul ikhlas. 3.000 satu hari. Jangan kacau dulu. Nanti kalau dia sudah selesai, dia akan keluar sendiri katanya. Itu satu kisah. Ada kisah kedua, pensyarah. Ini kisah suratul ikhlas ya. Kisah benar. Seorang pensyarah di Selangor, ada namanya KUIS, College University Islam Antarabangsa Selangor. Amba pernah mengajar dulu di sana, pensyarah. Jadi ada seorang jemaah bertanya, Ustaz, waktu itu ada buku baru terbit. Apa buku Ustaz baru terbit katanya? Waktu itu buku kesan dosa dalam hidup. Nanti cari di internet ada tuh, kesan dosa dalam hidup, ada di internet. Lalu apa maksudnya? Maksudnya dia tidak paham kan? Tajuk buku kesan dosa dalam hidup. Dia tidak paham. Apa maksudnya Ustaz? Maksudnya kalau antum naik kendaraan pergi kerja, balik kerja, tidak ada baca Fatihah, tidak ada baca surat ikhlas, salawat tidak, istighfar tidak, dia itu banyak dosa tuh. Dia disekat dosanya dari membaca. Dia terasa bah, macam terasa dia bah. Encik tinggal di mana? Dia tinggal di Kuala Lumpur. Dari pejabat ke rumahnya dia naik motor, mau 1 jam di jalan. Kalau naik kereta mau 4 jam karena traffic jam ya, sesak. Jadi beginilah Encik, nanti ini bulan Ramadan, cerita bulan Ramadan. Nanti kalau Encik balik dari kerja pergi ke rumah, coba baca suratul ikhlas sepanjang jalan. Diamalkan 1 jam suratul ikhlas. Besok pagi tanya lagi, macam mana? Subhanallah Ustaz katanya. Sampai di rumah kering leher tidak, haus tidak, lapar tidak, ngantuk tidak, penat tidak, stres tidak. Subhanallah, jannah, surga. Kalau selama ini biasanya sampai di rumah melimpang selaju, haus, lapar, dahaga, penat, ngantuk, tak bermaya. Ini sepanjang jalan, habis time pejabat bulan Ramadan, suratul ikhlas sampai rumah segar. Ada juga sahabat, dia balik ke Johor dari Bangi, itu mau 300 km barangkali, lalu highway. Dia satu keluarga naik van, suratul ikhlas sepanjang jalan. Perjalanan 300 km mungkin mau 3 jam barangkali. Diamalkannya nikmat katanya. Ada juga, ini orang sakit, pesakit. Jiran Amba sendiri. Kakaknya sakit. Yang datangnya adik ipar, kawan baik. Ustaz, kakak saya sakit. Tiba-tiba rebah, tak sedar diri. Tolonglah rawat dulu. Amba pun datang ke rumah, suruh baca Fatihah, bagus Fatihahnya. Baca ayat kursi bagus, baca surat ikhlas bagus. Baiklah makcik kalau mau sehat, makcik kena merawat diri sendiri dengan diri sendiri. Jangan saya yang merawat. Kalau saya merawat mungkin sejam 2 jam sehat, sehari 2 hari sehat. Nak sehat secara berterusan karena merawat diri sendiri. Baca suratul ikhlas. Dibacanya 10 menit sebelum sholat, 10 menit sesudah sholat, 5 kali. Hilang penyakitnya. Kesehatan itu ada dalam suratul ikhlas. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Allahus samad apa artinya? Apa makna Allahus samad? Allah tempat meminta, tempat mengadu. Kenapa tidak mengadu kepada Allah? Bila untuk baca suratul ikhlas dengan niat kesembuhan, istighfar, Allah akan sembuhkan dia insyaallah. Mudah-mudahan begitulah ya. Mudah-mudahan kita semakin mencintai masjid. Yang jelas orang yang tidak cinta masjid, orang itu bermasalah.
Rasulullah menanya, fulan ada tak? Fulan ada tak? Zaman dulu kalau ada orang tak ke masjid, karena yang tak datang tu sedikit ya, dapat dikira jari, nanti jemaah habis salat akan pergi ke rumahnya. Haji, kita ndak ada tadi, di mana kita kan? Begitu orang dulu. Orang dulu positif thinkingnya tinggi, hatinya bersih, pikirannya jernih. Jernih. Tanda penyakitnya mungkin tak ada, mungkin ada tapi mudah dirawat ya. Mudah-mudahan begitulah ya. Kita baca doa tadi sama-sama 10 kali. Mudah-mudahan bila kita baca secara bersendiri, nanti malaikat sudah dengar orang ini sudah baca doa secara berjamaah dalam kuliah maghrib yang sejam. Sejam kuliah maghrib jarang tu ya. Masya Allah. Kita baca ini apa doanya tadi? Allahumma ja'alna ni. Allahumma ja'alna minal muhibbina li baitika hatal mamat banina wa hafadah. Sikit-sikit dulu ya. Allahumma ja'alna minal muhibbina li baitika hatal mamat banina wa hafadah. Allahumma ja'alna minal muhibbina li baitika hatal mamat banina wa hafadah. Allahumma ja'alna minal muhibbina li baitika hatal mamat banina wa hafadah. Kemudian baca serentak 3 kali ya, serentak 3 kali. Dengan niat doa ya, niat membaca, niat doa juga, niat doa berjamaah supaya malaikat kagum mendengarnya. Langsung nanti didengar Allah. Allahumma ja'alna minal muhibbina li baitika hatal mamat banina wa hafadah. Allahumma ja'alna minal muhibbina li baitika hatal mamat banina wa hafadah. Allahumma ja'alna minal muhibbina li baitika hatal mamat banina wa hafadah. Mudah-mudahan bermanfaat ya. Mudah-mudahan bermanfaat. Ada lagi di sini di belakang ini doa agar dikurniai istri yang salehah dan suami yang saleh. Ada lagi di sini. Boleh dibaca 3 kali ya. Doa yang dibaca oleh suami untuk istrinya. Allahumma inni as'aluka qalban syakira wa lisanan dzakira wa zawjatan mu'minatan tu'inu ala amril akhirah. Allahumma inni as'aluka qalban syakira wa lisanan dzakira wa zawjatan mu'minatan tu'inu ala amril akhirah. Allahumma inni as'aluka qalban syakira wa lisanan dzakira wa zawjatan mu'minatan tu'inu ala amril akhirah. Ini hadis riwayat Imam Tirmizi ya. Di bawah doa yang dibaca oleh si istri, nanti ajar sampai di rumah. Satu doa untuk dibaca suami, satu lagi dibaca istri, sama-sama berdoa agar dapat suami yang saleh. Yang di bawah itu ya dibaca oleh istri. Allahumma inni as'aluka qalban syakira wa lisanan dzakira wa zawjan mu'minan yu'inu ala amril akhirah. Allahumma inni as'aluka qalban syakira wa lisanan dzakira wa zawjan mu'minan yu'inu ala amril akhirah. Allahumma inni as'aluka qalban syakira wa lisanan dzakira wa zawjan mu'minan yu'inu ala amril akhirah. Dibaca oleh si istri. Yang di bawah tu nak doa untuk anak lelaki, untuk anak perempuan, untuk dapat zuriat, untuk orang kampung, untuk masyarakat, untuk rakyat kebah duli, untuk umat Islam, wa muhitam mu'minan. Kemudian untuk sahabat, wa sahiban mu'minan. Boleh dipilih ya. Ganti saja yang bergaris dengan yang pilihan-pilihan di bawah. Banyakkan baca dalam bulan Ramadan. Inilah yang diajar oleh Rasulullah SAW untuk mendapatkan istri yang saleh, dan suami yang saleh, zuriat saleh, semuanya ya ada di sini. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Amin ya rabbal alamin. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna
وأعطنا ولا تحرمنا وأثرنا ولا تؤثر علينا وأرضنا وارض عنا يا كريم نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك ونعوذ بك منك لا نحصي ثناء عليك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك يا حي يا قيوم اللهم إنا نسألك قلبا شاكرا ولسانا ذاكرا وزوجة مؤمنة تعين على أمر الآخرة اللهم اجعلنا من المحبين لبيتك حتى الممات بنين وحفدة اللهم اجعلنا من المحبين لبيتك حتى الممات بنين وحفدة اللهم اجعلنا من المحبين لبيتك حتى الممات بنين وحفدة اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين احفظنا من كل سوء اللهم احفظنا من كل مكروه وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم احفظنا في الحال والمآل جسما وروحا اللهم احفظنا في الحال والمآل جسما وروحا اللهم احفظنا في الحال والمآل جسما وروحا اكتب لنا كل الخير واكتب بنا فيما جرت بالمقادير اللهم الطف بنا فيما جرت بالمقادير ويسر لنا كل الخير وهيئ لنا كل الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير إنك نعم المولى ونعم النصير اللهم ارحم المعلمين والمتعلمين اللهم ارحم المعلمين المتعلمين اللهم ارحم المعلمين المتعلمين والمنتمين إليهم يا مجيب السائلين والمسلمين والمسلمات من مشارق الأرض إلى مغاربها اللهم ارحم أموات المسلمين اللهم ارحم أموات المسلمين اللهم ارحم أهل القبور من المسلمين والمسلمات اللهم ارحم أهل القبور من المسلمين والمسلمات اللهم ارحم أهل القبور من المسلمين والمسلمات وارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور اللهم ارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور اللهم ارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور اجعل قبرنا روضة من رياض الجنة اللهم اجعل قبرنا روضة من رياض الجنة اللهم اجعل قبرنا روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبرنا حفرة من حفر النيران وادخلنا الفردوس الأعلى مع الأبرار اللهم ادخلنا الفردوس الأعلى مع الأبرار اللهم ادخلنا الفردوس الأعلى مع الأبرار مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا يا مجيب السائلين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم إن أحبكم في الله وجزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته